ថាតាមសំណូមពររបស់ក្រុមសារព័ត៌មានបរទេសយើងជាច្រើនគឺខ្ញុំនឹងធ្វើ press briefing នេះជាភាសាអង់គ្លេសហើយបន្ទាប់មកគឺអាចមានសំណួរមួយចំនួនសំណួរជាភាសាអង់គ្លេសខ្ញុំឆ្លើយជាភាសាអង់គ្លេសសំណួរជាភាសាខ្មែរខ្ញុំឆ្លើយជាភាសាខ្មែរ Members of the media, ladies and gentlemen, well, first some housekeeping. We will commence with a briefing in English, followed by a Q&A session. Questions in English will be answered in English, and likewise, question in Khmer will be answered in Khmer. ASEAN Foreign Ministers Retreat is the first major meeting of the year that set the tone of ASEAN aspiration and work plan for the whole year 2022. The AMM retreat was convened in a hybrid format with participation of 6 foreign ministers in person and 3 others through video conference. The 3 other ministers are Mr. of Brunei, Thailand, and Vietnam. Myanmar decided not to send any representative to the AMN retreat, but Myanmar did attend the senior official meeting through video conference. I have to say that Vietnam Foreign Minister came in person, but he was tested positive and has to stay in his room, but he attended the meeting online. The good thing is that we have finally had the ball rolling for ASEAN process under Cambodia's chairmanship 2022. After 2 years of meeting, mostly online due to the pandemic, we managed to hold the retreat largely in physical meeting format. I have to say that a face-to-face meeting is more constructive and productive on issues that are sensitive and important to our region. All of us share this sentiment. This is a trying period for all of us, not just in terms of meetings, but also in terms of the situation in the region. There is a growing concern over increased geopolitical tension, worsening existing situations, and urgency to recover socio-economically from the COVID-19 impacts. However, we could not have Myanmar represented at the foreign ministerial retreat, owing to the fact that some of our colleagues request to keep the format of the recent ASEAN summit until progresses are seen in the implementation of the 5-point consensus. Cambodia was compelled to request Myanmar to send a non-political representative at this AMM retreat. A request that, of course, Myanmar said it cannot accept. Nevertheless, we have reaffirmed that Myanmar is very much an integral part of ASEAN family of 10, while its some leader actively participated in the senior officials meeting, including one that was held prior to the AMM retreat. At the same time, we cannot neglect
the numerous outstanding works that ASEAN need to do in all the three community pillars, and we cannot afford to allow the Myanmar issue to hold ASEAN community building hostage. So what has been discussed during the whole morning meeting? As practice, Cambodia briefed the meeting on ASEAN priority and deliverables during Cambodia chairmanship under the theme ASEAN Act Addressing Challenges Together, which drove firm support from the ASEAN family. We discussed at great length on the follow-up of the 38th and 39th ASEAN Summit and related summit, and discussed ways to advance ASEAN community building efforts toward the realization of the ASEAN Community Vision 2025, especially via the strengthening of ASEAN centrality, unity, and external engagement based on the ASEAN way. Concurrently, we underline the importance of structuring the region's long-term outlook through the development of ASEAN Community Vision post-2025. To facilitate the region's recovery from the COVID-19 pandemic, we emphasize the importance of full and effective implementation of the ASEAN Comprehensive Recovery Framework through a whole of community approach in a coherent, inclusive, and target-oriented manner. We also took the opportunity to commend the operationalization of the COVID-19 ASEAN Response Fund in procuring safe and quality vaccines for the people of ASEAN, and stress that the timely implementation of the ASEAN Travel Corridor Arrangement Framework would facilitate cross-border movement and resuscitate economic activity with due consideration for public health and safety. We emphasize the importance of strengthening ASEAN awareness and identity, including by utilizing the narrative of ASEAN identity to deepen the regional sense of belonging, particularly through initiatives on education, youth, sport, and culture. We reaffirm the importance of deepening ASEAN economic integration, strengthening intra-ASEAN trade and investment, and supply chain connectivity to enhance our region competitiveness, connectedness, and resilience as outlined within the ASEAN Economic Blueprint 2025. On this note, my colleague and I were encouraged by the entry into force of the Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement on the 1st of January 2022, and reiterate our commitment to ensure the full and effective implementation of the agreement to enhance ASEAN attractiveness for trade, investment, and global supply chain. We discussed the need to undertake tangible cooperation between ASEAN and the wider region within the framework of the ASEAN Outlook on the Indo-Pacific on the 4 key areas of cooperation, namely maritime cooperation, connectivity, the UN Sustainable Development Goal 2030, and economic cooperation, as well as other areas
of cooperation. We discussed Cambodia's two proposals to host the second ASEAN Global Dialogue and the theme post-COVID-19 comprehensive recovery, and the second ASEAN Women Leaders Summit in this year under the theme Building More Sustainable, Inclusive, and Resilient Entrepreneurship in ASEAN. We also deliberate on the concept paper on strengthening ASEAN capacity and institutional effectiveness. And the meeting has also adopted Indonesia concept paper on mainstreaming 4 priority areas of the ASEAN outlook on Indo-Pacific. We also agreed to finalize by the end of this year the following plan of action. East Asia Summit Plan of Action to implement the Phnom Penh Declaration on East Asia Summit Development Initiative 2023-2027, and the APT Cooperation Work Plan 2023-2027. To further support the achievement of these endeavors, we underscore the importance of narrowing the development gap through the IAI Work Plan 4 2021-2025 and enhancing regional connectivity through the Master Plan on ASEAN Connectivity 2025 in conjunction with the Connecting the Connectivities approach. We note that the growing number of requests to accede to the Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia reflect ASEAN rising prominence and affirm TAC importance as the key code of conduct governing interstate relations in the region. We also exchanged views on regional and international issues and reaffirm our shared commitment to open, rule-based, and inclusive multilateralism toward the promotion of sustainable peace, security, stability, and prosperity within and beyond the region, following ASEAN key principles and values. To this end, we were also of the same view on the importance of strengthening ASEAN centrality and unity in our engagement with ASEAN external partners through ASEAN-led mechanism to build mutual trust and confidence, as well as reinforce regional architecture with ASEAN at its center. We reaffirm the importance of maintaining and promoting peace, security, stability, safety, and freedom of navigation in and overflight above the South China Sea. We underscored the importance of the full and effective implementation of the DOC and were encouraged by the progress of the substantive negotiation toward the conclusion of an effective and substantive code of conduct in the South China Sea, or COC, that is consistent with international law, including UNCLOS. On development in Korean Peninsula, we agree that all concerned parties should resume peaceful dialogue and continue working constructively toward the achievement of peace and stability in a denuclearized Korean Peninsula. We also reiterate our commitment to full implementation of all relevant United Nations Security Council resolution. Lastly, the Foreign Minister discussed the recent development in Myanmar and continue to express concern over the situation in the country, including
reports of fatalities and violence. We call on the Myanmar authorities to take concrete action to expedite full implementation of the 5-point consensus, and we urge all parties to exercise utmost restraint and engage in a constructive dialogue to seek a peaceful and inclusive solution in the interests of the people of Myanmar. ASEAN member states discuss on how to facilitate the delivery of humanitarian assistance in Myanmar to those most in need based on the principle of humanity, neutrality, and impartiality. My colleagues reiterate their support for my appointment as the Special Envoy of the ASEAN Chair on Myanmar, and together called on Myanmar Authority to facilitate the mission of the Special Envoy to move forward the implementation of the 5-point consensus. The Foreign Minister reaffirmed their commitment and readiness to help Myanmar on the basis of the 5-point consensus and the ASEAN Charter. And that with an understanding, I should underline that this was repeated again to Senior General Min Aung Hlaing during his visit to Naypyidaw and during his conversation online with the General last month, that durable peace and national reconciliation can be achieved only through a political solution that is Myanmar-owned and Myanmar-led, with the participation of all parties concerned. This is what we have achieved during this morning meeting. We have discussed in length about many other topics, but I will spare you with all the details right now. I'm now open for some of your questions. So, Jing, let's know. Yeah. បាទសូមគោរពជំរាបសួរអាដាមអបនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រាសខុនខ្ញុំបាទឈ្មោះសេអាដាមមកពីអង្គភាពស្ថានីយទូរទស្សន៍ព័ត៌មាន BTV សំណួររបស់ខ្ញុំជូនអាដាមអបថាតើកិច្ចប្រជុំចង្អៀតរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាស៊ានដែលធ្វើរយៈពេល2ថ្ងៃនេះកត្តានៃបញ្ហានិងប្រធានបទសំខាន់អ្វីខ្លះដែលខ្ញុំបានស្ដាប់ត្រួសត្រាសមុននេះមានទាំងបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ាមានទាំងការស្ដារនៅសេដ្ឋកិច្ចតើបញ្ហាចម្បងអ្វីខ្លះដែលបានជជែកគ្នាក្នុងកិច្ចប្រជុំរយៈពេលផ្សេងមិញនៅថ្ងៃនេះហើយមានអ្វីជាផ្លែផ្កាដែលរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាស៊ានបានឯកភាពព្រមគ្នានៅក្នុងកិច្ចប្រជុំនេះសូមគោរពអរគុណអាដាមខ្ញុំទៅបានជំរាបជូនបន្តែគ្រាន់ថាមិញលើកជូនជាភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបានជជែកគ្នាហ្នឹងវាមានការងារច្រើនដែរហើយខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសបានផ្ដោតជាសំខាន់ទៅលើគេទាំងអស់គឺការស្ដារសេដ្ឋកិច្ចឡើងវិញក្រោយ COVID-19 នេះជាចំណុចសំខាន់ហើយដោយហេតុនេះហើយរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសបានលើកច្រើននិយាយច្រើនអំពីភាពចាំបាច់នៅក្នុងការជំរុញការអនុវត្តនៅក្របខ័ណ្ឌស្ដារឡើងវិញខាងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចរបស់អាស៊ានហើយមានការលើកឡើងអំពីការជំរុញធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបើកការចរាចរណ៍នៅប្រទេសក្នុងអាស៊ាននៅក្នុងក្រមក្របខ័ណ្ឌដែលយើងហៅថា ASEAN Travel Corridor Arrangement ការ
ក្របខ័ណ្ឌនៃការរៀបចំការធ្វើដំណើរឡើងវិញនៅក្នុងប្រទេសក្នុងរបស់អាស៊ាននេះគឺដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យជំរុញសេដ្ឋកិច្ចឲ្យរស់ឡើងវិញប្រទេសជាច្រើននៅក្នុងអាស៊ានពឹងផ្អែកទៅលើទេសចរប៉ុន្តែមិនមែនតែទេសចរសុទ្ធទេប៉ុន្តែបើសិនជាមិនបានធ្វើដំណើរទៅវិញទៅមកគឺធុរកិច្ចផ្សេងទៀតការរកស៊ីផ្សេងទៀតក៏វាពិបាកព្រោះអ្នករកស៊ីគាត់ត្រូវការជួបគ្នាគាត់ត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរយោបល់ជាមួយគ្នាគាត់ត្រូវការស្វែងរកការអនុវត្តភាពដើម្បីបោះទុនវិនិយោគឬក៏ចម្រើនកិច្ចរបររកស៊ីរបស់គាត់នេះគឺជាបញ្ហាធំទី1ធំទី2គឺយើងយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើការពង្រឹងសមត្ថភាពស្ថាប័នរបស់អាស៊ានពួកអាស៊ានក្នុងរយៈពេល55ឆ្នាំនេះគឺបើយើងនិយាយពាក្យសាមញ្ញទៅមានគេចែកចៅច្រើនគេចង់ចូលជាមួយនឹងអាស៊ានគេចង់ខ្លាយទៅជាដៃគូរបស់អាស៊ានហើយយើងមានដំណាក់កាលមានជាគេថាដៃគូតាមវិស័យ sectoral body sectoral dialogue partner មានជាដៃគូពេញលេញ full dialogue partner ហើយក៏មានការកើនឡើងនៃការតាក់ទងគ្នាក្នុងកម្រិតយុទ្ធសាស្ត្រក្នុងកម្រិតយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់ជ្រុងជ្រោយថែមទៀតឥឡូវនេះយើងមានប្រទេស2ហើយដែលបានឈានទៅដល់កម្រិតយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនោះគឺមានអូស្ត្រាលីហើយនិងចិនដោយសារតែមានអូស្ត្រាលីនិងចិនហ្នឹងគាត់បានទទួលឋានៈជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនៃ Comprehensive Strategic Partnership នេះក៏មានប្រទេសមួយចំនួនទៀតក៏ស្នើសុំដែរឧទាហរណ៍ដូចជាសហរដ្ឋអាមេរិកឥណ្ឌានិងកូរ៉េខាងត្បូងអញ្ចឹងទីទៀតយើងមានតទៀតមានអ្នកដែលជាប្រទេសដែលជាមហាអំណាចធំមហាអំណាចកណ្ដាលគាត់នឹងស្នើសុំដំឡើងកម្រិតដៃគូភាពជាដៃគូរបស់គាត់នឹងឲ្យដល់កម្រិតខ្ពស់នេះEU ក៏គាត់កំពុងតែគិតគូរដែរប៉ុន្តែ EU ទំបានឋានៈជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រថ្មីនឹងដែរទេហើយបញ្ហាមួយចំនួនទៀតគឺយើងបានទៅចែកវិភាសាអំពីការធ្វើទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងដៃគូខាងក្រៅតទៅមុខទៀតដោយសារតែដៃគូខាងក្រៅកាន់តែច្រើនទៅហើយសមត្ថភាពរបស់ប្រទេសក្នុងរបស់អាស៊ានថាជាពិសេសសមត្ថភាពស្ថាប័នសមត្ថភាពរបស់លេខាធិការដ្ឋានគឺមានកម្រិតអញ្ចឹងដាក់ជាសំណួរថាតើនៅពេលអនាគតយើងនឹងត្រូវទទួលថែមទៀតឬក៏យ៉ាងម៉េចដោយសារតែយើងមិនដាក់moratorium នេះហាមឃាត់មិនឲ្យពង្រីកភាពជាដៃគូតទៅទៀតទេប៉ុន្តែមានការស្នើសុំជាបន្តបន្ទាប់អញ្ចឹងក៏យើងត្រូវពិភាក្សាគ្នាហើយបញ្ហាការប្រកួតប្រជែងជាភូមិសាស្ត្រនយោបាយភូមិសាស្ត្រយុទ្ធសាស្ត្ររវាងមហាអំណាចធំរវាងមហាអំណាចកណ្ដាលហើយផលប៉ះពាល់នៃការប្រកួតប្រជែងរបស់មហាអំណាចមកលើតំបន់ទាំងជារួមទាំងជាឯកជនមកលើប្រទេសនីមួយៗនោះក៏ចោទជាបញ្ហាដែរអញ្ចឹងយើងបានជែកគ្នាថាធ្វើម៉េចដឹកនាំអាស៊ានដឹកនាំការកសាងសហគមន៍អាស៊ាននេះក្នុងកម្រិតណាដែលមិនត្រូវទទួលផលប៉ះពាល់ជាអវិជ្ជមានពីការប្រកួតប្រជែងនោះនេះជារឿងដែលសំខាន់ចឹងហើយបានជារដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសនានាបានលើកឡើងយ៉ាងច្បាស់អំពីការពង្រឹងមជ្ឈភាពរបស់អាស៊ានហើយកម្ពុជាយើងរឿងនេះខ្ញុំបានលើកមុនហើយដែរគឺយល់ថា
អាស៊ាន9វាមិនដូចអាស៊ាន10ទេហើយប៉ុន្តែដោយសារតែកលៈទេសៈវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរកកុងសង្ស៊ឹសមិនបានក្នុងការអញ្ជើញរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសលោកវូណាមកប្រជុំជាមួយនឹងរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសផ្សេងៗនោះមិនបាននោះអញ្ចឹងកម្ពុជាត្រូវបង្ខំចិត្តបន្តអនុវត្តនៅរូបមន្តដែលបានប្រកាន់យកសម្រាប់កិច្ចប្រជុំកំពូលលើកទី38និងលើកទី39ប៉ុន្តែនឹងខ្ញុំអាចនិយាយបានថាបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ាត្រូវបានជជែកច្រើនដែរប៉ុន្តែជជែកនេះក្នុងនាមជាគ្រួសារអាស៊ានជជែកនេះក្នុងនាមថាអាស៊ានចង់ជួយមីយ៉ាន់ម៉ាឲ្យចាក់ផុតពីវិបត្តិនៅមីយ៉ាន់ម៉ាវាคล้ายទៅជាវិបត្តិនយោបាយវិបត្តិសន្តិសុខវារាលដាលទៅដល់វិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចហើយក៏មានបញ្ហាវិបត្តិមនុស្សធម៌និងសុខាភិបាលនឹងខ្លាំងដែរកាលណាប្រទេសស្ថិតនៅក្នុងការឆ្លោះគ្នាបែបនេះគឺបញ្ហាទាំងអស់នោះវាអាចរាលដាលដល់សេដ្ឋកិច្ចដល់សង្គមហើយជាក់ស្ដែងគឺអំពីបញ្ហាមនុស្សធម៌ក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំកន្លងទៅនេះគឺមានថែមជនភៀសខ្លួន displaced person អ្នកដែលត្រូវផ្លាស់ទីលំនៅរហូតដល់400,000 នាក់នេះថែមពីលើអ្វីដែលមានស្រាប់ជាជនភៀសខ្លួនទៅស្នាក់នៅទៅជ្រកកោននៅប្រទេសបង្កាឡេសជាង1លាននាក់នេះផងអញ្ចឹងវិបត្តិមនុស្សធម៌នឹងវាជាបញ្ហាសំខាន់មានក្រុមប្រជាជនខ្លះក៏ត្រូវការចំនួនមនុស្សធម៌ខ្លាំងដែរអញ្ចឹងហើយបានយើងយកបញ្ហាមនុស្សធម៌ជូនចំពោះប្រជាជនមីយ៉ាន់ម៉ានេះជារឿងធំព្រោះបញ្ហាមនុស្សធម៌ក៏ជាចំណុចមួយគឺជាចំណុចទី4នៃ5 point consensus គឺការព្រមព្រៀងគ្នា5ចំណុចរបស់មេដឹកនាំអាស៊ានកន្លងទៅអញ្ចឹងកិច្ចការងារដែលជជែកគ្នាគឺដូចរាល់ដងអញ្ចឹងធម្មតាយើងត្រួតពិនិត្យមើលឡើងវិញថាតើយើងបានធ្វើអីខ្លះបន្ទាប់ពីកិច្ចប្រជុំកំពូលលើកទី38និងលើកទី39កន្លងទៅឆ្នាំទៅមិញនេះរយៈពេលវាខ្លីដែរទេប៉ុន្តែរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសមកនេះគឺថាមកជជែកគ្នាថាឥឡូវមានរឿងអីខ្លះដែលត្រូវជំរុញមុនរឿងអីខ្លះដែលត្រូវជំរុញក្រោយអញ្ចឹងវាមានរឿងច្រើនហើយយើងទាំងផ្នែកផ្ទៃក្នុងទាំងផ្នែកទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងខាងអន្តរជាតិហ្នឹងក៏គឺសំខាន់ប្រហែលគ្នាដែរសំណួរផ្សេងនេះសូមគោរពអរគុណអាដាមហើយសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមានវត្តមាននៅទីនេះផងដែរខ្ញុំបាទឈ្មោះកៅពិសិដ្ឋមកពីស្ថាប័នព័ត៌មាន Fresh News ខ្ញុំមានមួយសំណួរសូមសួរថាគឺអាដាមមកបនាយករដ្ឋមន្ត្រីត្រូវបានតែងតាំងជាប្រេសិតពិសេសប្រធានអាស៊ាននៅឆ្នាំ2022នេះហើយកន្លងទៅមានការបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយថាយោធាមីយ៉ាន់ម៉ាអនុញ្ញាតឲ្យអាយដាមជួបសមាជិករបស់លោកស្រីអង្សានស៊ូជីតើរហូតមកដល់ពេលនេះមានកម្មវិធីជាក់លាក់ហើយឬនៅថាអាយដាមនឹងអញ្ជើញទៅមីយ៉ាន់ម៉ានៅពេលណាដែរហើយគោលដៅនៃទស្សនកិច្ចលើកដំបូងនេះមានអ្វីខ្លះសូមអរគុណបាទអរគុណចំពោះសំណួរនេះហើយដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូននៅក្នុងអត្ថបទដែលបានអានជូននៅមិញគឺរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសទាំងអស់គឺបានសម្ដែងជាថ្មីនៅការគ្រប់គ្រងចំពោះការតែងតាំងខ្ញុំជាប្រេសិតពិសេសរបស់ប្រធានអាស៊ានប៉ុន្តែគេនិយាយលេងសើចថាមិនមែនជាកាដូសម្រាប់អ្នកឯងទេព្រោះបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ាយើងដឹងថាជាបញ្ហាវាក្តៅ
ខ្ញុំទៅពេលណាគឺដើមខែក្រោយយើងគិតថានៅក្នុងសប្តាហ៍ទី2ខែមិនិនាខែក្រោយនេះបន្ទាប់ពីខ្ញុំត្រឡប់មកពីតំបន់អឺរ៉ុបវិញតែនេះជាកម្មវិធីដែលយើងត្រៀមពេលណាជាក់ស្ដែងគឺអាស្រ័យទៅលើចម្លើយរបស់ទីក្រុងណៃពីដោគាត់រៀបចំបានយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចកម្មវិធីគឺដូចមានចែងនៅក្នុង5ចំណុច consensus ដែលមេដឹកនាំអាស៊ានបានអនុម័តកាលពីថ្ងៃទី24មេសាឆ្នាំមិញនេះគឺទី1ធ្វើយ៉ាងណាបានជួបសន្ទនាជាមួយដៃគូជាមួយភាគីពាក់ព័ន្ធខ្ញុំនិយាយថាជាមួយភាគីពាក់ព័ន្ធវាអាចថាមិនទាំងអស់ទេហើយនេះជាការធ្វើដំណើរលើកទី1ផងយើងក៏និយាយទៅហើយនិយាយចំទៅយើងមិនអាចលោបបានទេមាត់យើងតាពីបានប៉ុណ្ណាយើងលេបប៉ុណ្្នឹងបានហើយប៉ុន្តែយើងនឹងមានការជួបជាមួយនឹងភាគីពាក់ព័ន្ធខ្ញុំនឹងមានស្នើសុំជួបជាមួយនឹងឧត្តមសេនីយ៍នៃអនឡាញខ្ញុំនឹងជួបជាមួយនឹងរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសខ្ញុំនឹងស្នើជួបហើយខ្ញុំនឹងក៏នឹងស្នើជួបជាមួយនឹងអិសរាជជនផ្សេងទៀតដែលខាងទីក្រុងណៃពីដោនឹងរៀបចំសម្រួលឲ្យជួបហើយខ្ញុំនឹងទៅទីក្រុងយ៉ាងហ្គូនដើម្បីទៅចូលរួមនៅក្នុងការចែកជំនួយមនុស្សធម៌ដល់មន្ទីរពេទ្យមួយកន្លែងនេះជាគម្រោងណាជាគម្រោងដល់មន្ទីរពេទ្យមួយកន្លែងហើយយើងធ្វើយ៉ាងណាធានាថាជំនួយដែលខាងអាស៊ានផ្ដល់ទៅឲ្យមីយ៉ាន់ម៉ាគឺបានទៅដល់ដៃអ្នកដែលត្រូវការគឺនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យនេះតែម្ដងទីកន្លែងផ្សេងទៀតអាស្រ័យទៅលើពេលវេលាថាអាចធ្វើទៅបាននឹងយើងនឹងពិនិត្យមើលជាក់ស្ដែងតាមនឹងទៀតហើយខ្ញុំទៅដល់ទីនោះក៏ខ្ញុំនឹងស្នើជួបជាមួយអិសរាជជនមួយចំនួនដែរហើយពិសេសជួបជាមួយនឹងឯកការទូតអាស៊ានទាំងអស់ដែលប្រចាំនៅទីក្រុងយ៉ាងហ្គូនពីព្រោះឯកការទូតយើងនៅទីនោះគេតាមដានព័ត៌មានគេតាមដានសភាពការគេក្តាប់សភាពការគេអាចមានយោបល់ជាយោបល់ដើម្បីឲ្យយើងបានធ្វើការវិតម្លៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្ថានភាពឲ្យដឹងពីតម្រូវការរបស់ភាគីម្ខាងឬក៏អាចហៅថាការទៀមទារបស់ភាគីម្ខាងដើម្បីយើងយកមកវិតម្លៃខ្ញុំចង់ជំរាបជូនថាបញ្ហាមីយ៉ាន់ម៉ានេះគឺស្មុគស្មាញណាស់មានអ្នកខ្លះបានដំបងបានចេញប្រតិកម្មនៅពេលដែលសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកបានអញ្ជើញទៅបំពេញទស្សនកិច្ចនៅទីក្រុងណៃពីដោហើយបានមកវិញនៅអ្វីដែលយើងបានដឹងទាំងអស់គ្នាហើយប៉ុន្តែមានអ្នកខ្លះគាត់ថារំពឹងច្រើនពេកហើយខ្ញុំបានជម្រាបជូនថាបេសកកម្មរបស់សម្ដេចក្រោយពេលដែលវាជាប់គាំងអញ្ចឹងពេលលោកបានអញ្ជើញទៅដាំដើមឈើជាដើមឈើយើងអាចហៅថាជាដើមឈើសន្តិភាពនឹងការបង្រួមរំជាតិបញ្ហាស្មុគស្មាញនេះទាមទារពេលវេលាទាមទារការអត់ធ្មត់និងទាមទារអភិក្រមមួយប្រកបទៅដោយភាពជាក់ស្ដែងនិយមចូលយើងដឹងថាមីយ៉ាន់ម៉ាជាប្រទេសមួយដែលដឹកនាំដោយរបបយោធាតាំងពីបានទទួលឯករាជ្យមកម្លេះ70ផ្លាយឆ្នាំហើយ74ឆ្នាំហើយក្នុងគណៈពេលដែលលោកស្រីអង្សានសូជីដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលក៏មានចំណែករបស់យោធាដែរយោធាអត់តន់ទៅណាទេ
យោធាមិនទៅណាទេអញ្ចឹងក៏មានចំណែករបស់យោធាដែរអញ្ចឹងរាប់មក70 ឆ្នាំបានន័យថារបបគាត់បានចាក់ឫសជ្រៅនៅក្នុងសង្គមហើយវប្បធម៌នយោបាយរបស់មីយ៉ាន់ម៉ាហ្នឹងក៏ពិបាកប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់នយោបាយរបស់មីយ៉ាន់ម៉ាក៏ពិបាកស្ថានភាពផ្ទៃក្នុងរបស់មីយ៉ាន់ម៉ាហ្នឹងមាន120ក្រុមជនជាតិក្នុងនោះមាន18ក្រុមប្រដាប់ដោយអាវុធក្នុង18ក្រុមនោះមានតែ11ក្រុមទេដែលបានចុះហត្ថលេខាកិច្ចព្រមព្រៀងបត់ជប់បាញ់ជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលហើយ7ទៀតនៅបន្តក្នុង7ហ្នឹងមាន4ក្រុមខ្លាំងអញ្ចឹងមិនងាយមានបត់ជប់បាញ់ទេមិនងាយឈប់វាយគ្នាទេចង់និយាយចាស់មានបត់ជប់បាញ់ប៉ុន្តែបត់ជប់បាញ់ហ្នឹងវាត្រូវបានរំលោភជាញឹកញាប់ចឹងមិនងាយទេហើយបើយើងស្គាល់ផែនទីមីយ៉ាន់ម៉ាគឺក្នុងប្រទេសហ្នឹងគឺតាមតំបន់ព្រំដែនព័ទ្ធជុំវិញហ្នឹងគេហៅថា state រដ្ឋឯនៅខាងកណ្ដាលគេហៅ division យើងអាចហៅថាខេត្តក៏បានដែរខេត្តនិងរដ្ឋនោះវាខុសគ្នារដ្ឋសំដៅលើជនជាតិរដ្ឋសានរដ្ឋកាយ៉ារដ្ឋកាឈិនរដ្ឋឈិនចនអញ្ចឹងសំដៅទៅលើជនជាតិហើយរឿងហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យបញ្ហាហ្នឹងវាស្មុគស្មាញឥឡូវប្រេសិតពិសេសមានអាណត្តិ1ឆ្នាំខ្ញុំទាញចំណុចកងសង្គ្រោះ5ចំណុចហ្នឹងយកមកអង្គុយមើលថាតើក្នុងមួយឆ្នាំហ្នឹងយើងអាចសម្រេចអីបានក្នុងមួយឆ្នាំហ្នឹងយើងអាចសម្រេចបានទេការនាំមកនៅសន្តិភាពពេញលេញឬក៏ថាការបញ្ចប់អំពើហិង្សាខ្ញុំសំណួរទី1តើយើងអាចធ្វើបានទេនៅដំណើរការចរចាមួយឆ្ពោះទៅរកសន្តិភាពនិងការបង្រួមជាតិដែលមានគ្រប់ភាគីទាំងអស់ចូលរួមហើយសំណួរទី3តើយើងអាចធ្វើបានទេក្នុងការចែកជំនួយមនុស្សធម៌ទៅដល់អ្នកដែលត្រូវការបំផុតនៅប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាគាត់ថារឿងមនុស្សធម៌ហ្នឹងជំនួយមនុស្សធម៌ហ្នឹងក៏រឿងស្មុគស្មាញដែរមានជំនួយឲ្យទៅចែកបានព្រោះដោយសារតែមានការដាក់លក្ខខណ្ឌទៅវិញទៅមកខាងទីភ្នាក់ងាររបស់អង្គការជាតិមួយចំនួនគាត់ដាក់លក្ខខណ្ឌថាគាត់ទៅចែកគាត់ត្រូវយកជំនួយទៅចែកដោយផ្ទាល់ដៃនៅតាណាអញ្ចឹងហើយខាងរដ្ឋអំណាចណៃពីដោគាត់ថាទៅតំណឹងទៅមិនបានទេព្រោះវាយគ្នាព្រោះអ្នកឯងទៅស្លាប់ទៅនរណាទោះគាត់ត្រូវអញ្ចឹងគាត់ថារឿងចែកជំនួយមនុស្សធម៌ហ្នឹងក៏វាពិបាកដែរអញ្ចឹងហើយបានក្នុងនាមជាប្រេសិតពិសេសក្នុងនាមកម្ពុជាជាប្រធានអាស៊ានកម្ពុជាបានស្នើសុំឲ្យមានការរៀបចំនៅកិច្ចប្រជុំពិគ្រោះយោបល់មួយសម្រាប់ការចែកចាយជំនួយមនុស្សធម៌ពីព្រោះវាពិបាកអញ្ចឹងយើងបើថាពិបាកអត់ត្រូវគ្នាមានតែប្រេសិតពិសេសរួមជាមួយនឹងអគ្គលេខាធិការអាស៊ានដែលក្នុងនាមគាត់ជាអ្នកទទួលខុសត្រូវចំពោះការចែកចាយជំនួយមនុស្សធម៌បូកនឹងអាហារ Center នៅកណ្ដាលអញ្ជើញក្រុមគេហៅថា Task Force ក្រុមការងារពិសេសរបស់រដ្ឋាភិបាលមានក្រសួងការបរទេសក្រសួងសុខាភិបាលនិងក្រសួងហៅថាក្រសួងសង្គមកិច្ចចោះនឹងមួយខាងមួយខាងទៀតគឺក្រុមអ្នកផ្ដល់ជំនួយមនុស្សធម៌ទាំងអស់មានទីភ្នាក់ងាររបស់អង្គការសហជាតិមានអង្គការអន្តរជាតិផ្សេងដែលមានជំនួយមនុស្សធម៌ចង់ផ្ដល់មកអង្គុយទាំង3ក្រុមហ្នឹងអង្គុយចែកគ្នាទៅ
tha tới lại nào bán tới lại nào bán hay là vấy số đánh đau hay tới hay chăm tới tận ai nữa dương từ cả bị rồi bỏ hay rừng ní trời ban làm trời cả bảo tê tầng control chỉ cần được đào muối để xâm đánh để chôn làm trời ban lực là chỉ mồi nâng là đừng nón ASEAN môi trường nón gọi cái tụ ban cả control mình nâng cứ ban cả mình sẽ bị cả control của tê tầng còn là Myanmar còn ban còn là ban tam đan nông tận nạ chiaสังเกตการthì còn mình châu rúm tái còn sông sậpแต่chẳng dừng đo link chun quát là mấy con coi sập cả chỉ chạy đánh đầu phía là không kể cái chung bạn đấy thôi Myanmar có ban sập và có ban đang lưu vì cả chạy phía xa này đây chẳngក្រុមការងាររបស់ប្រសិទ្ធពិសេសកំពុងតែរៀបចំកម្មវិធីដោយមានការពិគ្រោះយោបល់ជាមួយនឹងលេខាធិការដ្ឋានអាស៊ានពេលណាយើងរៀបចំស្រួលបួលហើយយើងនឹងយកទៅពិគ្រោះយោបល់ជាមួយនឹងរដ្ឋអំណាចនៅឯទីក្រុងណៃពីដោដើម្បីទទួលបានការគ្រប់គ្រងនិងសហការគ្នារៀបចំព្រោះមិនយើងមិនអាចទៅឆ្កុយទៅប្រទេសគេដែលគេមានអធិបតេយ្យយ៉ាងទេចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺតិចទៀតអាចដឹងថាថ្ងៃណាពិតប្រាកដហើយមានកម្មវិធីអីខ្លះប៉ុន្តែខ្ញុំមិនហ្នឹងខ្ញុំរៀបរាប់គ្រាន់តែកម្មវិធីព្រៀងហ្នឹងគឺរៀបរាប់ជូនហ្នឹងដឹងបាត់អត់ទៅហើយឆ្លើយទៅសំណួរហ្នឹងអត់មិញGood afternoon, Deputy Prime Minister. My name is Waikit from CNA. Cambodian Prime Minister Hun Sen has indicated and shown that he is keen to take different approaches when handling the Myanmar crisis. I'm wondering whether Cambodia, as ASEAN chair, will also look to introduce any of these different approaches, and would there also be perhaps engagement with the National Unity Government at some point? Thank you. Thank you for your question. The reason why my Prime Minister has taken a different approach, it's because the work of the Special Envoy was stuck last year. My colleague, for first mission. But some of our colleagues demand a bit too much. I would say that they have demanded some hard precondition that was not acceptable by Naypyidaw, meaning the Special Envoy will have to be able to meet with Madame Aung San Suu Kyi and former President Win Myint during his first visit, something that Naypyidaw did not accept. So we were stalled. The process was blocked. Even 2 months later, nothing happened. So my Prime Minister decided to take a different approach. Including engaging with Naypyidaw. Engaging with Naypyidaw in order to break the ice and to understand what would be possible for Myanmar and for ASEAN countries in this path of trying to solve the Myanmar crisis. And we have reached some common ground as stipulated in a joint press statement on his return. I have explained this in length. And this morning, I have the opportunity to discuss
separately with some of my colleagues that the principle of taking a different approach will be my take. I will follow this path. I will continue to consult my colleagues, and I also ask them to send their comments because we were also discussing about priorities of the special envoy, and we also agree that humanitarian assistance was the first point. And nobody raised the condition for the special envoy to bring with him during his first visit. But I will keep my colleagues informed about my intention, about my program, and about the method I will use in order to fulfill the mandate of the special envoy. And with regard to engagement with other entities, especially with the NUG, as you just mentioned, we are of the view that all party concerns include everybody. It is just a question of time. But for the time being, we want to keep alive the hope to continue to engage with Naypyidaw, especially the hope to keep trust and confidence alive. That is why, for the time being, we have not yet made any contact with the NUG because of the fact that Naypyidaw has labeled this entity as terrorist group. So you cannot on the one hand try to engage with someone and on the other hand engage with the one who is considered by the former as terrorist. So we'll try to find a way, of course, to persuade Naypyidaw that the mandate as stipulated in the 5-1 consensus clearly stated that the special envoy be able to meet with all party concerned. If Naypyidaw is not speaking with the NUG, so let the special envoy as the bridge, as the facilitator, speak with. But this will have to be done in, I won't say amicable, but to avoid any friction between the special envoy and Naypyidaw. Thank you. Good night.